nilitum pini nang letum perang kepan kehang nangkok alambang alalo non herjong tapat along letum makorte urwel timung alang le apran kedam nangkok alam thesini letum methe thini media hoi pen itum pachini fan sining hanglo abang so iletum makorte apran kedam nang jui laga pipot ma bote lage karbinglong kecari tum BJP sarkar tum kechokche alang letum inisiatif CN epena joksi labang so apran sta medam nangkok lo non pen cerkerela batai lo alang letum kecini ne bate keto karjunong le pupudun ni lo alang letum non pen sta me batai phodolo kedam tang mukro long sta me letum makorte forester alang le sta me apran dam nang lason se alang letum handa heli pen ke lasi karbeng long kecari tum ku peposi alang letum cilangun prong alang letum yang si inisiatif CN bote alang letum cumang tum stame lam ngetek ye latum stame aja kong weda aja palo alang latum celangon te lapen Assam police tum alang latum the cox office stame alang latum langon prong lake ili tum aphan Assam sarkar mate Assam sarkar lo lake tribal hianang bong ili tum phan nang pache korji bate nang pache theng nang pache lang selerja bidi businil tum jong dam lapen te give and take policy labang so nang efek aposi la puson stame ile tum kortis stame aprandam nang koklo lage karbing long kecari tum ketek thie polo lage jasemet ke alang le tuman se punang kokwo athe non det kelila batai alam to kok aposi lage karbing long kecari tum si ketek the bate kaphere BJP RS fan kaphere jok se alang le tum thang nat alam stame alang tum ningji tum ta hai he lapa demaklong anta alang tum pale hai he lasila ke chitang atom hanstame compensation pinang la ke chitang korte orwel timung aphan lak thong kepa poisa lang tum council ben pinang lapen hola areng huki sudon tum hanstame medical treatment aphan stame alang tum hanstame lak kepa tangka pidunang sinil tum Dhansiri APHLC hoi pen stame na tum han media hoi pen pachinilo lapen la sonak thak si tum long du ulang sonak tha problem lasila non aprang kedam tangan ke litum lason border along stame theklong le non la BJP sarkar nang charilo pupen ke litum lason si border hin pen stame itum hanang ka tengkheng lason ajulong bom lo itum akhai non kidu ke siksa BJP sarkar nang charilo pupen ke litum kidu ke thak litum dimanta me itum kidu thak so som se manlo lasi chini nang po karbing long arat stame lake non la korte urwel timung apran gedam nang kok lake BJP sarkar kecari ke chokche lake ilitum tribal kar khai phan nang kelang selet la persona party besin ilitum jong nang kokpo athe ilitum arais ke hang phan ke tum kon anne ilitum evi phiki bunang stame itumalam council ben stame thang nat tame itumalam di nang pipe stame bang keche so tum aphan polote ba joy pick la tumane prapi press meet alang tum ingni chom mate alang tum han ke a problem pasal da pik stame litum karbia khai phan keching honai bate kecerai kom nai ya kam bolate alang tum ken kam stame che jorji dateti lasi theklong dak lo non la orewel timung alang likithi lot la ke tum khai no we pusi punang poile tum along ri kecerai kom posi alang likithinang aposi alang litum han stame council ben stame compensation ki wek ning lalo la pente la council kecari tum kopi posi alang tum la chidip joy di tima non herjong hola bida singleng alam ta la sanak tha ini tum ko ane social media alam ke klang ane tum APHLC pen kening je alang tuhan besar nang stamina anda besar rakhe areas sekthi si akaprek tum se areas tu hola ini tum se ala thang be tum se areas tu la ka chuklem vek tum ke alang le tum thang nas tame action and thekthi la si chini dak lo karbi tum la ke anti tribal against la tunge BJP tumge la tunge la si tum han ke thang na takke mi sense tame la tunge claim klelo kitia ta BJP sarkar pen loke tum han ke mi sen ang theke nang wan pithek thelo basi la so through media pen tame nili klar dak pen ingjelo BJP tum loke le tum karbi han ke rai kom ji la tunge thek thelo la pen claim asa helo la tunge la si non nangkele ji MLA election ke le tum totally BJP han thuge param vek nang po ansi le tum along ri jogwan iltum dolong po nilina tum han lapasi pachin thek dala iltum president dolang apen puni marli women wing secretary do social media wang nang kok ma
pu lake lalo ilitum non head jong yo tumi head lang tapata long Alamki Aphuthak apodamasi nilitum that Dhansiri 19 Dhansiri dipula ben nilitum wang nang ko lo ate mupen alang di rumes asang hota penana Lamthe than lo ahok lo ilitum social media ka do ko bi anstami chini et sig ong lo theklong et sig ong lo la si chini choda chok chelo itum karbiang long arat tum ka tok ka be arat tum anstami mang hudunang ni lono na bangke karbiang long arat tum anta je non kedobom abgp to mabangke kedam tanga hutsita me ilituma karbi adui ahoi ke do tum bhan ke akam nang klem pipi akimi akam mate adui ahoi nang ke rai pi abi non polnita ko klang ni lo avilo ma si po ko dobom la sining duk la hai bangke paano ni arenga hu ke so bang cleaner ke tan ong te abad dola la pen ako kitchi lot alang ri phan sita me khayan roi ne lo ili to ma phana long ri long pat na ka ching hona joi ne lo alang ri pran ke dam sining duk mi me la son ke alang ri tum tuli ram rong hang la consil long ke claim alang ri tum la so ke claim ma long la hai rat phan kang hon kang jin so avelo ma upi chong hoi lo batai karbi tum thinang aret ke la sila hai long bang ke alang tum ta jin so ning do nang polo ni tum women pen ke ni jidam kang tung bang ke asi la sona batai ke pado vera bang ke autonomous council to ma bang ta la bang ke chok chelo adui ahoya long bang ke nang tum pang samil abatai ong lo la an ke adui hoi ke do tum aphan thuge aduk si ing hoi thu rong lo mapi manang ni tum hola adui hoi ke do tum bangke akisung ke pho ke ching tang nang ko ano ne mek lang ki chi ke jang ko ano ne stame alang li tum bangke mas joining gam lok si ke de la lo puti alang tung ke an ning si che parong thu rong la kali inut council long aket hek alidar lo ko si ka do weli tum ke cho kha lo la selang li yong si hok pet karbia song karbia phan kaching hondo ili tum tribal phan kaching hondo polotang te nona sona duyo hoya bangke alang li dudun joy nang ni pang sam dun sige nang ji ke pang sam polela le poisa pidam ola tak chok chienta la si ke pang sam protein nan nat mo phisita me chi bhong ching chek che theng chi chok che pathi lot an avedet la so bang chi pang sam jin thek ma dek thema inut alang li phansi jong am nang ko athet karbiang no ri chu ke no na mat ke alang li dr tuliram long hang pina ko alang li phan pudam nang ko la si la so ke chapang sama along abang ke nang li abatai ma pu mat papar jui bang ke ili to makar bi ke jo je dam bong lo gente ke nukson ke mithang kar bi pinak lo gente la se la so ke nukson na bang ke moi non ke bang ji lang phan ke pa vedet nang po la pen ako chuning ri gang tung la pa an na ghotona alang li tumare nga hukisu lake goltis pen ke a khaibong apang chim pen ke to la hayanda subi ke ili tum theklong et lo arju long et lo phono long si la si hala tuma phana bangke se ge langa bar sai bangke autonomous council pen ke lake pivek nangji ili tum women pen ke chuning ri bangke lalo athe alang li tumare nga hukisu atum seta me lake bordar phana ke rai pia tum pina la si la tuma phana bangke se chelang wek nangji autonomous council tum bangke list tuma acm tuma bangke inunu da phana bangke la mo pena lang lipu lo suri kep ke to suri lak kep ana bangke alang ditom han pivek nangji la pen hala ki jitu ke sungwe ka banga phana bangke la ke ki thilot alang li phana bangke la ke lak thong kep bangke pivek nangji la ke ni tu women hoi pen se alang li tuliram rong hang aphan chuning ri lo la lo asi ilitum ako isona lang ke la pulo ilitum non ke do bom akarbi atum isivet nang pulatang te ko mama ke ilitum aphan hempreklong de tik sang se pu nang che paduk pi pulatang te ko malo non ke thir kluk ke ngi ver ke do ke la ke ilitum asal jai ka tharan cholo la si ilitum mang hu hepin pen kini ka do ka be karbiang long arat an sta melitum non ke bang je election bang ke anutin aninga klong pen mathara wood ke jok bangke mathapa mi pen le jok nang
la pen hemprek nang wan pi po la pen hemprek nang wan pi thekji po phanle ilitum hemprek ke wan ji phanle wut jok ra pa hai lo na lan kan si media people si wang nang kong ma lake non chomang pen karbi aso border long tapat polong adak che pholo mat accident he tan lo oriel timung bu ritu ma korte apran nam juilo lasi la kopi pasa apran kedam na joi ma lake bjp tu ma joi nei lake athe dak give and take policy laso non puta ke chipri predet abatai chuni ro lage aso committee ki chipri nangi penge dake give and take policy bang ni tume kroi kre pusini tume prang benda thandak lo pachini dak lo pen hadak is spot ta dam lo pen social media pe ni tume abatai than pik lo la penge la so give and take policy mane give and take mane nang give mane kepi take mane ala kedeng du angke la so pastu ben ko son lo ili tum long pi pote ili tum ban ko pi nang pi la so ba donang ala non ke hala himonto bang chong thui komre sangma pan la komre sangma chief minister of Meghalaya alang li da an ki lulang ma inu chief minister pusele matha thek nahi inu chief minister an joglu du nang ne Himonto Biswa Sharma chong thuye ling bang gelang li kroin tam nang ni athe dak permanent pillar do 1951 itu central census ateng peki ange permanent natural boundary do ide people sila tum punai cross nahi karbi long nang lut nang ne matil tum lage illegal lo lage encroacher lo lage lasi ke pathi tum manda immediate lage arrest nahi lage la bela khoti puran pinai la itu dikis family tumhan 30 lakhs immediately la release pinang po la pengke la hadak jitu prangidam jui real timo amen pen la school khulina po hadak border area rong la pe hadak tuat selam pinang po la school somar kedam ke wang aso hubida pan la si hadak mesen english school khulinang po la orial timu men pen la tapat polong school khuli pinang po la pengke la give and take policy bangke la bangke cancel lo lagi kitiada lagi karbiarat bang kroin tek the la pengke la sidon tek the la sila non a situation khenu munopi bangke wangwedat nang po dake chomang pen karbi bangke korte aprang meta sidam chibang olasi peaceful adaso atmosphere bangke create kori nang pola bordering area bangke lapenge chomang atum leke wang leda thai mane bjp tum rss bongosna tum na toy thai la tum phan asi chomang tumang chong thui po asi chomang tum pen karbi tum mepik hakoko penta pi stock ke dotang tu itu monon pi cebawna ne tum ge hem si korte muti po cebawna ne bula so pi stock ta du apran ta du asi ko mane ke chong thui la chomang tu phan la si la da karbiang long nang lu chok si la so orial ti mung phan eke pathi ya apran ta la so mukro polong ta thi lo la si la son abatai la son gotna ke dower nang ni lu chelon le tribal hian lason ke chebong wer bang chelon le pen monon pita chebong nang ni tribal hian nang ke bang hala ke che so tum nang nek dun choyret pu la bang ke la sila chomang korte injir tum pata chuning rilo nai tum lason bang ke bang alam arjunang ne pen a kei no kam leb nang ne pusi nilihin pen chuning rilo kadom